Test. Hallelujah. Makabay ka tu. Oh Yesu leal eteu iatua iletama. Wa fetalai atu Yesu ia te. Wa unei ol tu tu maleon. O le fatu mai atia. E ui lava ina oti. Ai ola lava oi. O tangata ola uma o e fatu mai atia. E le oti lava. E o oi le fapa. A waua uma utino. E le matala i le oti. Po le ola. Po angelo. Po ali. Po e malolosi. Po mea i nei ona po. Po mea atali. Po le maualunga. Po le loloto. Po se tasi mea na faya. E le mafaya e ia mea. O na whaate e se ina mai tātou. I le alofa o le tua. O ia ke riso Yesu no tātou mai. Ua fetalai atu Yesu. E ui lava fo ina whaumatia le nei tino pe a maavai atu loupa. Ai o te ilo atu le atua i lo tino. O te ilo atu ia te ia. O au lava. E ai atu fo i o mata ia te ia. Ai leo se tas. Pe a leto i ai o manao. I to tonu ia tea. A wā whai tātou te ola. Tātou te ola mo lele. Pe a whai e oti. E oti mo lele. Le nei. Pe ola pe oti i tātou. O tangata lava o le ali i tātou. Wa o le mea lava lea na mali wai ke riso.
Ma ua toe tu mai. Ma ua soifu ai na ia whaia o ia. Ma li I e ua oti. A toa ma e ola. A wā ua o iloa. O lo soifua le na tongi o laina. O aso a moli fo I e tulai mai ai. O ia I lunga I le. E ui lava fo I na whaamatia le nei tino. Te ama vai atu lo pau. Ai o te iloa atu le atua I lo tino. Lau sumar tai tai. Lea o taunu mai fale nei. Le sa o lo tātou tamā. Amen. Ia le tua le tamā le alo ma le nganga paia. Ele amataina tātou Sauniga, haleluia. O te mana o e whamuamua mai tātou whaiteu. A mai a una amata leo tātou Sauniga nei a fiafi. O Sauniga sunga whawhengainga ia Simeona Nomani, whawalo tawhia inga. Peo na yaile nei a fiafi. Haleluia. Au iene kale sio ini lato whaiteu. Pale na nia tala au mai ili amataina tātou Sauniga. Ini nei a fiafi. Haleluia.
Ia le tua nei fiafi. Sui ngai whawhengainga. Ai mai se ainga ngalua. Ai mai se foi wo mai masani. Peon tatu mafuta le nei fiafi. Se tasi o tamā o wala awina le tua le sunga le whawhengainga. Simeona Nomani walo tafiainga. Wala au mai le tua I lonani. Alo whapenana ngalue pea o ia. Whaftaile au na le tua pea on tatu iai le nei afiafi. Ia o le tua lava pule to tasi me uma. Nei la afiafi la tatu sauni. Ave le vi inga man whaftaile tua. Ia na whasolo lelo tatu po kalame pea o nei ai. Tato tulai mat falo alo elunga. Haleluya. Tatala le langi. Tato pese mai ne ia fiafi. Tatala le langi. Faulu fale lau viga. Malanga
Sing it one more time, hallelujah. Joyful. Oh, Jehovah. Hallelujah. Praise your wonderful name, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Talama talisunga whawhenga ya Ebony. Ena ia fiafi haleluia. Ia malia ia te oe upo mātou motu. Ma mawhau whaunga o mātou lotu. O oe olo mātou olo malosi. O le papa oe olo mātou wolata. Mātou te whamanu watu ia te oe. Mātou te tāpua ia tu ia te oe. Awai te tau maono mea ia te oe. O oe le tua o le amatanga. O oe le tua o le ngataanga. O le a lefa ma le omeka. O le amatanga ma le muli muli lo mātou tua. O le lili o Ivanu. O le funga mai Sarona. O le paia o Israel. O le ali le ainga o Tavita. O le ali le ainga o Israelu. O whawai ai Samoa. Ta mau mato iai le ni ya fiafi. Ia pale o ia la o le vi inga. Tu mau le whatau wao le tangata le ni ya fiafi. E mato te whape atu ia tu mau. Ia tu mau lo vi inga lo mato. E le whaoa e se tasi le iota. O lovi inga lo mātou o tua. O mātou whaipe sena. O mātou tautino. O mātou lau mutu. Awa o le fua leo. Le mātou taulanga. Mai le ta ele o mātou loto lo mātou o tua. Se whawawau mea umai a te oe. O lau pule tu to atasi lo mātou o tua. E au no mātou whafo I ate o enemi inga. Malo pule malo whaftai lo mātou o tua. Se o mātou moli mawina le wha moe moe le ni fiafi. O poto poto a inga ila loifo lo malu lo mātou o tua. O oe le mafua anga o lo mātou wola lo mātou o tua. Sa e tupo ina aso lo mātou o tua. Pe ona fesili o Tavita ia te oe. Pe to e fia ni aso lo wola e tu ina atu ia te oe. Ta mātou te whape atu le ne fiafi. To ai whanua le sao le ta ia Simeona. Ta maua mātou whai Sauniga whatasi le ie. O wa inga na tangi mai hala lo mātou o tua. Le loi fofonga malingi lo mātou o tua. Le loto whawa wau le nei vaenga le fiafi. Ai mātou te whape atu le tua. O e te solo Yesea. Loi mata yo mātou fofonga le nei fiafi. O le tua e mama ai la mātou avenga. O le tua e whamawhana whana. O le tua e papai mai le nei fiafi. A o mātou lau tutu lau whale wtawhai. Ta mai le ai se isi e malie ai o mātou loto I mele le iwa. Na e whamalolo ina o mātou mai. Na e whasaoloto ina I mātou. Na e whatulai mātou ai le mutu o le tunga mau. Pe fofola lo mātou moenga I seoli. E iai lava oe lo mātou o tua. Le ne yafi mātou te tautino. E le lei ya oe lo mātou o tua. Pe whai mo mātou tulu inga le nei lalo langi. Mātou te whape atu le ne yafi. E le suia lo alo whai ate mātou. Ta maula upu le ne yafi. E le mawhai le oti. E le mawhai le ola. E le mawhai se angelu. E le mawhai se mea o atali lo mātou tua. Po se mea I lunga, po se mea I la lo.
ona fate a te e se ina I mātou I lo walofa. Tamā le fiafi o le fiafi. O lo vi inga lo mātou atua. Awa e sili le aso e otia. I le aso na whanau mai ai lo mātou atua. Awa mātou te tari tonu le fiafi. E iai lo mātou wha moe I le aso auli. Awana e tautino I lau upu lo mātou atua. O oe o le ala, o oe o pumoni, o oe o le ola lo mātou. Mātou te whape atu. E leo le muta anga leo lo mātou wha moe lo mātou atua. Wai tāpena ina, se no foanga mo mātou le ie. Tamai e lau wha mawhana whananga, ia inga lua le nei e fiafi. Pa ia le kale sia leo whainga ruenga tutofi lo mātou atua. Ia whai ma pese malie I lo mātou wola le lie. Whea se aso mātou te vai ai le lie. A mata e oe whai e oe le umani le fiafi. Steimi mātou whalongolongo I mori mau. Steimi mātou whalongolongo I lau awhio ngā. Ia lele malie lau ti alo mātou atua. Au mai a se vai malui o mātou loto. Au mai se vai malui o mātou anganga. Awa oe malia yo mātou loto. I mea lele umalo mātou watua. Tutasi lau pule e whavavau lau pule lo mātou watua. E lea ise pule ngā whatasi maoe. Wai tā pena lo mātou whamoe moeanga le lei. Sauniga le tamā nei le nea fiafi heri. Lau whamā whanwhananga. I a inga lo mātou watua. Tamā mātou te whape atu. Ia e fasu sulu le malama I le pōli uli. Ia e lili wina le whanoa noa I le fia. Ave ese mawhatianga le lie. Ai au mai le ori o mātou loto. Whamanuia I le mātou Sauniga. Lo mātou tamātou tai le taiteina o le Sauniga I le nia fiafi. Anga le leini so tau pati mai lunga le ala. Se o mātou moli mawina. Se yo mātou pati patia. O oe to atasi lo mātou atua ua mafua I le nia fiafi. Ia tu maua le vi inga ia te oe. Ono lo lava suafa Yesu ala tua I la mātou tatalo. Amen e ma amen. E tātou lala mai lalo whawhatai. Ama e tātou peselea ia ona. So olea male. Oli mau o le whanau, i o ina yeiri nei a fiafi, ina ia mau a lunga, wi inga o le atua. Mai le wawau, e o atu le whawawau. Le whawau, tu mau e.
Chevia le tu. Hallelujah. Tuinatu mo mau tatu ainga. Bawa fa umia tatu mo mau. Talwai mo tatu taimi. Pe ona yai. Pe tolu. Pe fa minute. Ya tau na tau chino i tatu ne ya fiafi. Ya fa mo mai tatu. Fa nau. Hallelujah. China ya tu tau chino mo muri la swata yao. Ya watu langa me pe ona yai. Watu na vanol fa nau ni ne ya fiafi. Ya tau chino. Tulanga malam ngadwenga sa faya a soifua sunga fa fengenga ya Simeona Nomani fa walo tafiaina. Now na tarpia papele le to fine ya mer ona upua e fapea fisia ya tia oto
tau ngā lulu e ngalu. Tau wha malo losi ngalu ngā lea tu. Pea no wha atu muamua. O le maa ua, o le maa tau mawhtanga ma tamā lea. Pawa o mawhtanga. O le alofa. Ita le mes. Tau tala le mesa. Tau ne alofa le atua. O se no whanga lei. O ia. Anga le lei fo i tatu whapotonga nea fiafi. Sura sunga toina. Pel malo lau whainga luenga potofi le atua. Malo loina le au auna le alofa. Paaptai. God is good all the time. Wa pe la varka ko farsang e kai mia. Wa ko fa ngo maka ko o ngol mali o tamā. O la ngal wenga lunga oi Alaska. Wa we ka piango. E masalo wo over malifia se fulu ia maliu. Yo. O ka inga lunga o. E semble fa ngo kai mi fa penge. E Boi foi lo loko e ke wa ai aku le kelo ka ngaka wa. Fka ngisi makulanga fa penga. Au kai milangi e fai moli mau ko kelo le fa ngau. Kelo fa ngau e o mai lunga fa mai. Wa au le lei, wa o le lei, wa o le favor, wa o le favor. Ia le ala o sau, ia wa au le lei ko e favor le kama. Oi. Poi la le sau venga le moli mai. Ia le ai, le ala o fa nge ia wa le favor going. Ole o le ngaluenga penganga fa malosi marko inga ya kia ia o le kaingo le la auma fa malosi le a wole faife au wole so ilunga le pule la ia kam fai e ka pese mvi inga o le tua le ala wa ia se watali nei wa manga lulue ilunga oi Alaska ile katoliko ia make ngalue i asa mua ole mahasinga make kau fai ka ila ese fo ile matango fie fa alongo ile taingo vi inga yo ole mana o fo ile tali e fie sawe e fai sanga moli mau ia kai milnge langa vave ka ko kai Simon come do it fast. Talofa and hello. I am Simon Michael Nomani. I am the grandson of Simeona Nomani, and I am very proud of him. And I'd like to ask you all a question. Do you ever feel sad? Do you ever feel depressed? Well, a good friend of mine said that maybe someday, if someone died, put them in your shoes. And if you lost someone and you're so depressed, then ask God for forgiveness
And then who knows? Maybe your grandfather or grandmother or anybody who died is right next to you. Like Grandpa. He's been a friend. He's been a good friend, a grandpa, a cousin, a son, and he's been so good to us. He's been a minister. And I want to carry his tradition on for passing on. And when I grow up, I'll tell my children that this man was so great. He'd been my grandfather for the whole year since I was born. And I want all of you to think like him too. And to never think about forgetting him. And so I hope you guys all remember him and remember me too, and all the family members that have been with us. Fafatai, Rosasunga. My name is Levy. I'm Simon's mom. I'm married to one of his sons, Junior. I came into the family in the year 2000 when we got married in Ketchikan, Alaska. And ever since that time, it's been a blessing to be part of this family. Through the ups and downs, the left and the rights. Oh, yes. So we learn a lot from our own parents, but these are my parents as well. And I want to thank everyone here for their showing their support and coming in to join with us for our family service. It tells us that this man is much loved, no matter where you're from, Alaska, Japan, China, and Samoa. Thank you very much. I'll pass on the mic to our other family members as they come around. Thank you. Ia, whatalo whaatu le tasumawhitanga le ni tula fiafi o lo ingoa o Mary. Matanofo ana Siefenga Nomani. E tuatasi lava o au fuel pele tamalia. Te whasa o tuale tala a tunia len mai. Lei o au au li leia ia matou. Nano au le pele. So o e pupuala o mo ma lango au le wa whaiele mo le maua ma tōru whanau le aso atai au. But it still feels unreal, you know, the passing of our father. Taipe na talanoa atu mo le maua atu le tuangani a Junior o maua le mofurunga Alaska, and we both play in a choir, Catholic choir. We're both keyboardists. O le tāleni mai le ali'i ia. O fia al tamā whae ina I foi, you know, atoa inga, nā foi tu o le inga. So fia o iei Pea whai Sauniga, vai mai o tā sisi o maua me se foile Simon. O lona fia na e whamai ane o ia mātou I tō anga na luenga le ali. It doesn't matter what religion, but as long as you use your talent that you were blessed with and help out. So that's what we do. Te longa o ngā luenga, tai pena talanoa tuaile tuangane. Ia, mō maliu, ma mea whapenai tā ina maua. And we're always on top of things like that, like funerals and stuff, weddings. But somehow, with his passing, our minds were like completely blank. I'm still trying to
make it like it still feel unreal for me. I don't know. No, mawale tala. Ilona mai. Sa tama whai mātou e abatu tamā at least I Hawaii e whaianga tonga whitinga. Mātala noa lei lunga le telefoni o whaku, Dad, ong sai whinga o lo mai. Laka mwhai māko koe mai oi nge Alaska. Ai whamai le toi ina. O au leo mālosi. Au le pole, lo te mālosi. O le whinau I o lo mātou tamā. O le esema le tamā, esema le taliti ngā. Usa pole a le whaalongo o mai, pola se me ti ngā lo tino. He never shows any pain or to us. E whamai ngai e mālosi a ngai. I know to e maua atu le telefoni wa umalo na ola. It didn't really hit me. But my brothers, they were very sad. But this morning, when we were about to head out to the hospital, to the morgue, it hit me right there when I grabbed the bag. There's a saying, you have to learn how to leave the expected and the unexpected. This is the unexpected. So what is seeing off up here? Matutili manau toi foi mai matu ni Samoa. We wanted to keep them in Alaska because of medical conditions, hospitals and stuff. I am now lavala it's if you 40 might Samoa. So we honor it, but their wishes, what they want. Lalanga matu te tau fio matu matua. I atundu I fafu ai lo yela lo tu lo fi foi la wa. Ya masalo le to if you foi mai lava Dad. Ine ai se tama lofa se tama taritinga e tusa umai mato ia te ia e lofa foi I lona ainga te lo te mi mate o te wa te alwe a vianga talavai falmai. Pe fia tele to ina e maul falmai. E fasili mai le nurse po le fo mai. Ilona fai. E fasili la e le fo le nurse. O ai lang fai e fakulto ina. No money means no money, empty pockets. Ya, na atala ia. E me maalia ele pe awalu e avele tamai fan mai. Ao na saule fo mai. E fasili e pe se me ti ngalo matingo polale. I tell it to ina, I'm fine. Listen me, I want to go home. Alai shortness of breath o lai ka o lai nga ave fan mai o lai mai. O fakula I Dad, o lai me ke, lai me
you know, fai sa awal fo mai ni mengai ti ngai. Men ni kau mai fal mai. Ai fa mai lo ke malo si ke fia no fali. E ma ali wing al tamani. O se tamā fo e se ma le leo le wala si la fia fo le kalisia na sa ngalue fo le e kalisia le ka tonga Yesu I Samoa I pangpango. E o fela na fai mato lo tia fiafi. Wa sekia leo to inga. Fia e pese. Famaya o ia ngalwenga le atua. O se tamā fo e fia e kuka. E ana kuka ese e fia ngai e prepare mo mako. Ai ona o aule paile from Sweden fa na mole aso tao fa e mole mau. Yo se mole mau pu le na mole tatu mafsanga le fiafi. Ai e mo abia o fai masu e mato fa na maltina mo mole aturu mato fa ftai. Yo mato ainga o wo mai masani o lo fa longo mai fo I lunga le live o mato ainga nei o ai me se le sunga le tueina mo le whaavanoa le malmal pa ia le atua awale Sauniga lo mātou tamā o sunga whawhiangainga mo la whatou whaletua o mautofi SS o le kalesia whaftai mo tau sanga whaftai to walofa ia whamanuia atu le atua ia ti o tau tatutasi ia whai o atu le mulmau le mātou pese Oh
Dad. We love you. Continue to love you. Yeah, God is good all the time. Yeah, talo fafaftaia mole avanoa. E moana si iwi inga ma faftai lo tato tamai langi. Lana lofa manona nga leia ti mato. Me tato lo potpoto mai. E tato wasoni o aole le fine o Victor. Au nga ola mai mato whanau I le tuaina lea. Na mato ola mai tutuila ma tuaina. Ia o foi le taimin mato ese o ilunga Alaska ma Seattle. Ia na mato hatasia ma tuaina. Ia tuaina. E mo ia o mako grandpa. Ai ka ua mako dad. Ia dad o le fia ia dad. E fia ata tangata. O langa spirit anga. E fia ia nga iwa ai so ata me tangata. Ia dim le room. Ia e sau fu I whaiang kala jokes. Se tu loa. Al koe inga fui. On matua lofa. Ia on matua lofa. On matua e sasa. E au ia. Ia o matua. Ese mea sasia mātou pe ese mea o le fifie tua ina pe leanga foi matua meo pe fusu ia mai whamai atua ia o mai ia whanuf matua la ia mai le chocolate chip ia mako ia le whapea le la whan mako snack mal koe inga ele lo le 2x4 le sa ia le 2x4 ia vuspa Aia umalona fast mato ia no mele ia only to find on so tiny sasi atalo mai ia auto ina alofa ole alofa ia mato ia amia mato mato le onga le aso uma ia to ami mai mato a fanonoa pea e famalosia mai ia If I'm my number one, you number one. A little girl, you're going if I'm Lucia, my mato, Yamato, war, la onga o fia mato, lotto, de ufano no. Dad, we love you so much. You see, oi. I look more pupu there, or little passia to Chongani. Talofa, ia. Mua watu I inga mai whaftai lea tua. O le ne aso waulia mai. Ia le se I mua whatulo watu o lewa ngai Amerika ia o ngengefu al whaasa mo. Se lau lako la le whaasa mo le wha Espanol pe. Ai ele itu si lalo so mo li mau. Awa. Kele kalu kongu wai I le tala fai mai I lunga le telefoni le o le tamā. Ai mamkua o le tala le afo e tala toina one of his sermons he always say e ko uleoki ka muleoki. I'm sorry, Dad, I can't stay back. I had to come and see you. Yeah, mako mangi, kameki mai sakala. Lunga ko I Starkis, yeah. Mangongi ali mama. Alua mako akaka wako inga sawa momolima ko. Yeah. Hey, yeah. So leva foi le aso le lau moli mau pupu foi le o ngo Simeona Siaki Brown o lo se pasio que le microphone ko ki o kangi ngai ya
Hello, everyone. My name is Agnes Brown. I am the granddaughter of Simeona Nomani. To everyone else, he is my grandfather, but to me, he is the man that raised me and the man that I called Dad my whole life. When I think of my dad, I think of his favorite saying about his birthday. He always loved to say, 7749, Guache Arao Lao Asafan. It was one of those little things that he always liked to say and smile and make everyone laugh. He is a devoted pastor to his community, a loving father, and a doting husband. He was the kind of person who lit up the room. He made everyone laugh, and he usually laughs at his own jokes too. He was also a very determined chef. His most famous dish was his sweet and sour chicken. But when it came to his baking, it was okay. One time, he was making pani popo for 3 weeks, and we could never tell him the truth of how bad it was. But our mom, our grandmother, always told him about his recipe, but we never had the heart to. So we would eat one and take the rest to work, and he would always tell us, eat more. And when we told him no, he would say, "Kwaleanga keroko." And that was okay, because even when something didn't turn out right, he never gave up. When it came to his cooking, creating something, or finding the perfect scripture for Sunday, he always kept going. That's the kind of man he was. That's what he also taught us, to never give up, to keep working hard, to honor your parents, to stay together and keep the faith. Togetherness was always what he believed in. Thank you so much for all the blessings and lessons that you taught us, Dad, about preaching, about honoring your family, and keeping with the faith. I'll always carry those lessons with me proudly and promise to keep working hard and never lose hope and to always look towards the light. Dad, I love you so much. I miss you already. Ia manuia lo malanga. Tarofa. Ele leile atua. Taimi malava. Toi. Kau ni kali man mea ka ko piu fia ai a. Awe wa mali li utoa wa mai ma wai a penga re tau. Awe le o tie o fea o iai lo tu. Awe le tunga maui o fea o iai lo humanu malo. Patalo fatu le taitai o le Sauniga, Presidente o le Light of Life, o Sunga Nomani, ya maise le paia la silasi o le tātou mafutanga le nei tu la fiafi, e tu saai mane balau paia le tamā ya Simeona Nomani, ilona aso wha le ainga. Ina nei fasilingia po ai lo nei tangata. O au, o lo tina, o le tua fafine, o Simeona Nomani. O au, o le tua fafine, o le tama le tua fafine, o Simeona Nomani. E toa valu i lātou. E toa valu i lātou. O le ulu matua, la fionga ya tui maunga pō,
i sa aku Nomani ua valaau iai le atu. Lua o fuataina tia tila moe ua valaau fo iai le atua. Fo i fale sa le valasi ua valaau fo iai le atua le tamaita. Fa tali matua Nomani o lo soifua lo au mau i New Zealand. 5 ia o tamā le Simeona Nomani o valaau fo iai le atua. 6 o le tina valaau fatasi o lo soifua o lo au mau i New Zealand. 7 faupō Nomani o le tama o valaau fo iai le atua. Ma le 8 o le wii o tali no ia ua valaau fo iai le atua tama. Ai le faia sa umoli mau i le tamā ia Simeona. O Simeona, o se tangata e moni leila uso ia vita, o se tangata e alofa. O se tangata e tau sa afia, o se tangata e alofa te le imeni o whanau, i le tamā le nei. Ai o se tangata foi e sa wā foi. Au se tangata foi. Iai foi o na winga le pe o le e kuruku. Ia le tamā lea ia Simeona. Te le tau talangia la le vaenga lea. Te le tau talangia le vaenga lea. E pe no fai atu. O le tamā le o se tamā alofa, o se tamā foi e ese le fai whanau leanga. O la fai la sina umoli mau le tamā lea. I le tamā lea. O le whanau lea Simeona maiti. E matua i o malama le whanau lea. Lana mato feola mai lava i Samoa. E iau o fo ina malanga atu i tutuila. I le whanau. E la rea whaina la riki ma victa. A le si konti le to lua o mele matiunia. O ka o kai. O te le ilo alamani tamaiti whitaangi si tangi vavale pe o ne tamaiti. Oka. Tia tana mon o le leanga i o le whainga o ne tamaiti le latu tamā. O whea lava le mea tangi ma le tamaititi. Tamo e atu si i mai. O ta ita lani. Nā lo ta whia tango tu la ve vavau mai le tamaititi. Tangi vavale. E mua la le teine le o mele. E le a whainga tina. A le tamaitai le o mele. Te le ilo atau si tangata tangi vali. A le ispe kafe ia yaso ia o lai titi. E le tamaitai le o mele. E tamai. A le mato maftanga le i Samoa. O la haiti le whai atu e lau tala. Se iau oina malanga atu iti ma Simeona i Samoa. Waila si lewa o mato valavala. Sa ila le taimina o wasiasi atu e whai. Iau whaila si matu tua le toa rua leo. Mwisalo o le a ona. So le, a te tau nua tu whainu i tutuila. O la umanatu. Wa iai se suinga. So le, a la lava tu mau papa. Tamo e atu papa. Si i mai. A wala o matu am whain se vadi. Si i mai le taavali. Ave le taavali. Mato o le lot. Papa. Tamo e atu si i mai le taavali. Le teine le. Alana le saalo le imele. Lana o le pele leo te tau tala. O le pele le a Simeona. E le pele o tala. O le pele le a Simeona o mele. O mele foi o le tangata au le lei o le whanaunga lea. O mele foi le tangata. Ape o le tea ienga no whai atu. O le tangata pito sili le ngatangi vale mo ino ia iu. O le whanau lea. E Simeona, lo momoli mai alo whaanga o ainga uma i New Zealand. Le whanau, le awhionga ia tui mauna pō, ma le tina ia le nati. Tali matua, whipe ma le whanau. Wala au whaatasi, le ata ma le whanau. Le tua whine ia mata, ma le whanau. Le tua whine ia wala au, unasa, isa aku. Le uso ia e liapo, si lia, Darius. O whanau, a tia Simeona, ma Cheryl, Opet, Anastasia, ma lopa auru. O tau mawhau watu se, tangato le mato a inga New Zealand na alo. E muli ala mato a inga, le tau matamata. Ia te misalo wa uma ia nā tau.
Ia ai muli lava alo faanga o si to o lua peleina ma ma le whanau mo oe Simeona. Ia manuia tele le tatu hafia o no tuapa Yesu. Amen. Ia, atonu le ua o le teime la ulu popo. Ia, o tatonu o pai o nei a fiafi o le au le luluina whaavai lulu pe sa pai whaata manana pai o nei a fiafi a nei maftanga so al sunga prestene a pea le au whaingalunga tofi le tua a mai se ai ainga wo me masani e o mwhaiona a wai mai nei a fiafi e moli mauina le o langa tautua o Uncle Simeona nei fsilingia o nei po o tua tu ilunga o lo tina e on tolu whananga o lo tina o whaifale salvalasi au mua Nomani ia o mātoula o la mai tula tutuila le aingo au mua o ele titia le whanaunga o le wi ai sa yele mana tu te le tula but he played a huge part in our lives. Me and my siblings. Nama liulo tamā, tasira favor selfie tulima. O te li whana, my mom was still 4 months pregnant, carrying me in her tummy. O fitu tau sangalo oso matua, ia wha solo mai o tu whawhini na tō luama o tama. From then on, he played a big part in our family. Ele te tei o mai mātou I nei, o mātou wai o le tutuila. So se mea mana olo tina. Ma mao mātou tula. I'm sorry. E o atu aia, Auntie Iti, uto ia Victor, Junior, Mariki, and Mary. Ia li whanau ia, ia Clemi, e o atu a, ai o te mantua nei toina. O lana ia me mana awai pe ala tuitula. E fi fir 60. American cheese fulele mai le aonga. E watu a fai mai moskasi ke minga ave poloko 60 te tele fu ie. Sama ia aonga. Ia olo entila. E whenga renga pule le school lunch. Ia e maua mea sisi fu al to ina. Al watu a ia ola umea masanial na. Mo sa sisi ia umoi olo entila mai di sisi. Ia ole o te fia mori maula, ona le oso a vita, whai mai o le alofa. O e se ia le alofa le toina. Le wha alia se ita ia mātou le alwha nau foi fale. Le tai wha alia se ita le ne toina. Mali ulau ta mā tolus kutasi tau sanga. Au tolus fulu tau sanga alau tina, e li whaia si to alua. Alau tina, le wingana alau whamatalang. He played a huge part in our lives. It's our second dad. Mafuanga fuena le mau no ustawa o te fia moli mau ili alofon o le matu Uncle Simeona o le moli mai le alof o le uso matua sa kaio au mua o le tu fina matua yuta au mua orange malisi o tu fina tau fuai au mua malaki o le tu fina fuateina au mua, ia o whai langi fo launga. Ia manuia tere lau malanga, whaafitai mo me opa. Soa wha Isu. Amen. Ia maua pele vanua le tatu wainga. E jese mo le mau. Glenn. Sau fai sau. Pau tiri vai a te oe a leo. Teimi le lo toa vai a te oe we ola. Ia le li. Talofa. My name is Clement Fafitai Nomani, and
I'm the youngest. I don't know about Mary and Junior being the best, but I think I have that title because every time I go visit Mom and Dad, Dad'd be like, "Baby Clement, baby." Yeah, been in Alaska for 25 years now. It was Junior that got me up there. Finished high schools up there. It's been 19 years since I last visit Samoa, and I'm glad to see all my aunties and uncles. Yeah, they're all grown up. When I got the news that he passed, I didn't want to believe it. It was hard, and seeing all my siblings here now and my nieces and nephews, I'm happy to be here with them to support Mom. I really miss Dad. He taught us a lot, even though we're not following his footsteps as a pastor and stuff. Yeah, I'm gonna miss him so much. I think that's it. Thank you. Ia, a se patse ia le tua. Masaloa umalo mo le mau. Ia na solo le matpese solo matato fai launga. Tato temi le iwo che fitu e li tai. E fa talo fatu tato maftanga. Susunga fa fenga mo la to fatua. Ngata foi le fatua ya iti ma no falo e mesel ai nga lua. Ya mese foi nisi ua. Hallelujah. O mai masani peona ya ile asole sunga fa fenga ya Simeona. O le masalo le umana fai loe titi e to valu ile atou. O no foma uma fa wana le maliuia ye Simeona. To e mai umala vai ila uma fa le tala ale tina o lo tina na fai mai a was futasi o to sanga. No fa pelea. Fa ftai al tina lo tina. O le tala no mai a mea umal matu ainga. Malelei loa. O a ulis tangata le vala wina nga ruenga le tua. O matua o lo tina. Sa fai fe au i mangiangi. Ile lotu la mosa. E tu sala e to alima. O Simeona na fa o ya. Isa ako na fa nau i tawese. O lo tina na fa nau i mangiangi. O fui fale salvala si na fa nau i mangiangi. So oi matali na fa nau i mangiangi. So oi ma Simeona na fa nau i mangiangi. Toi lo le tolu lea. O le vai taimina e tasi ale lotu apia na le lotu taiti sayai. E tasi ale lotu sayai. Ao ngā lue no mani ma whengai i mangiangi. Ao ola taimi au vai keimi o ia whamatala me lo i le tina lo tina ia tau.
O aso iao ia no mani malua. A hai utangata mai malua. E su e lato taito lua i teine popouka. O i la le na maua ile masangina la le no mani. Ma fenga o fenga la sau mai i tufu ta foi. Le nuu le al tina lo tina. O nuu mo fo la le vaanga le o i fea i mangiangi. O seu mantafa po wesi. O ia le sa tausia le ia no mani. Sa fai mona tali ia so ia le sa o pia. Na ile mena tupu ia pia. Ile taimi ia au tasi le lotu na lotu uma ia pia. Na mafua le masalo po le tupe na mafua ai. Na laio na vailua lea. Le ekalesia le taiti. Ma le ekalesia le pawesi alua ia seu mantafa pawesi a mai no mani i mai mangiangi a mai lola ia le ngalua ia pia uma ngalua ia pia ave i malie o malie la lea na whanau mai to toru lea e iai wala au e iai a faupo e iai tali a to whale na whanau i mangiangi ai to tasi na whanau i whea i tauese o te whaftai ala uloto i lea tua le alo to e mafofau wai taimi o sutasi o tau sanga na whailoa me le tina lo tina ia chau me umai malo le loa e wala wina o ngā ruenga le tua ai o te whaftai i le tua o Simeona o ia o whaifeau i le fole le vaenga mo mua lea ia lewa o me le vaenga longa lua ia lewa o whaifeau lo tau aveina pele ngā ruenga sa ave le toeina o mele te whaftai lau loto i le tua. Peo le tala ta vita no fai, o peo le tala le tua na fai a ta vita. E au ngā tupulanga, whaamanuianga le tua. Whanau o lau whanau. Whanau o lau whanau. Peo le tupulanga na leo o wawa ai atuai. Lea lau o Sauniga Nomani. Sauniga Simeona. Sauniga Chau. Iau te le lola poila tangata lea folo me au tua. Can you say amen? Hallelujah. Au te mana o te whaftai ala uloto i lea tua. Hallelujah. Ia o te le lopo le upo o le sa i. Ia masalo e o maidwa lau o lea tua. Le mwhaina tūla i mele lunga i. Hallelujah. Ona ngalurue le malie. Uma malie. So o mafonga poa. Uma fonga poa. O le nuu mulmuli. Whanga i savai. Whanga i savai la le na mai ele to ina. Alwatu tau e se maliu. Ai whanau loa ule tau talatu. Ai va aile ri whanau uma ia le. Ai fole le alea. Vaanga i o no mani. Na wa tangata le ingo ia no mani. So o e mana watali i le fia. I o ia Australia. Le ai mases. O no fole o mafau. Whaftai i whamanu yanga. Ale tamā o lo tina. Ia lewa winu ai ma wa ai de tele o manuia o le atua. Ai vi ia le atua le neia fiafi. Hallelujah. Whaftai laua wa alu Simeona. Ai sa ngalue o iai i pango. Matafuna. Ale nu muli sa ngalue ai. Siado i Amerika le sa ngalue ia. O te whaftai le whatua ia iti. Sa la tutu. Leo tātou whalongo i pese ia le sa pese i. O pese lot pa wesi. Mele fia tele lele kelele. Le ato to ina le amalana. A pese nei e leo ale leo to ina wai le leo. Ai o te whaftai le tua leo o lotu. Wa sui fola utapua inga. Sui foi o me fai. E ave le vi inga i le tua. Ave se pati e vi ia le tua. I nei e fiafi. Ese ala fata fai taulanga. Ia etasi ale tua le tatu te au nai. O no mani. O leile ingo tuspa ia. O ia le sa fatua lotu pa wesi. Ia leo tu lai mai au. O no mani. Ia leo fatuina le. Le lotu le light of life. Ia vi ia le tua. Tele nganga e whaolaina isa. Ona o le finangalo o le tua. Tato te au na ma le loto wha mawalalo i le tua. Lala leo te le wha vai e whainga ruenga le tua isa. O te alofa i le tua. Ale tele ia o wha manuianga le tua. Le tangata au na ma le wha maoni i le tua. Simeona ia. Leo e malanga leo o tawa vina ngā ruenga pena. A mata mai lau tamā.
ia so o mai atiau ia tatou talo poi le sile la so o mai o tua e le se me fengata i le tua o ia o le tua na te sila fia me uma ai vi ia le tua nei ia fiafi ia manuia la malanga pa fitai me uma lava e ngata ele falitua ia iti mane no falo ia fa fitai u tatou ma sa tatou fa fitai fo tatou ma futa nei ia fiafi ia wal tela o to o ia Alaska ia lewa sa wato ina mana te fo i me nei Samoa ina ia maliu i nei Samoa le me na olai ia ave se patse vi ia le tua ia fa manuia le tua Simon wa ingoa lava le ingole tangata sa tatalo ia Yesu can you say amen ia vi ia le tua nei ia fiafi ia manuia lo malanga Reverend Simeona Nomani fawalo tafiainga ia fa manuia tele le tua lo fainga malanga ia vi ia le tua i mea uma i le nei ia fiafi tatou pese mai ai si tia la wavenga si tia la wavenga
malia mai ai. Tato fai launga nei afiafi. Songa ya patsela po anga feeling. Fai launga mai metisi. Ile nei afiafi. Avista longa patse vi ia le tua. Paloma vos fe au mo taua mo le tua nei afiafi. Ina ia vi ia mama wa lunga nei. Two. Le whaingo fiero tura i atu rumanei. Le tansanga mai le sunga il presidente poltaita e ori kalesia. O te saunia se upa ma fanfana mo le neasu. Sa o aunga tae taria. Ona iai mafuanga. Sa au whai ano mani. Ai apea vae se sio le uwhainga ruenga o au whai whiau. E launga. I le matanga o fiero o latu soli lo purela. A o le iela o whainga ruenga. O le aso lua le na tēni. E tue sau noa mai no mani a tia. O te saunu. Whaisina upu mo le nei a fiafi. E iaita i ala le kare sia me tisi sa o pole iai. Ta i ala mua ai le te tau e se whaila unga. O le tala le leo na la unga i aso whapenei. Rona lua o le kare sia me tisi a to le fiti furu tau sanga o le whaila unga. O whapine rona winga o pensiona. E tutusa le leima le whaiwhiau. Ai le leila le whaiwhiau e whapine. Ai mawalan pensiona. Al whailaunga. A mawalan pine. Su el me olai. Nei afi afi. Ia. E ele tala e whail mato motu le sa la whai sa vai. A mata whanua whasala le anga e siu whanua tuavao. Ona e whaturou lea. Ia tulou na ia le malu le tua le nei fiafi. Sua lau sunga te tai whapea malu lau whaingaruenga tofi le tua mo tō whalitua. Talo whatu ia oel tina o oel whalitua ma le nofo alo ma ave esi o le te wai. Ia e meise fo ia uso tua whawhine wō ma au mea o tātou whatasi i le nei fiafi. Tātou te mori mawina e Sauniga whale ainga o le tamā ia Simeona. O le launga suafo le tua le tamā le tua le alo ma le tua le nganga pa ia. O te fia whaonga aina pea
Ia le tusi faitau ma le autu o le aso nei e tusai. Ma le tusi faitau aso le kalesia me tisi. My subject and theme this evening is taken from the Lectionary Committee of the Methodist Church of Samoa. O le tusi faitau o mo mai le muamua Timoteo. Lima mta upu. Foi upu se fuma fito e tau luas fuma fa. Au na ole uti o le taimi. O la ole faitau ina umai. O le ano sawa mala tusi paia. Ai pe o le mele tau atungalu ai tai tai. O le taimi. Now, due to time constraint, I will not read the full scripture. I will only read the verse that is taken for my text this evening. O le matua e whapea, o lo tusia whai upos fumaltasi, e lofu maltasi. O le muamua le Timoteo nona mta upu e lime, whapea. O te matua whai atu lava ia te oe ilumo le tua. Ma le li o Yesu Keriso, ma le awa angelu o filifilia. Ina i e tausi, ina mea ma le mua i whaasala. Au a fo i le whaia se mea ma le whaelunga se tasi. O te matua whai atu ia te oe ilumo le tua, ma le li o Yesu Keriso. Ma le au angelu o filifilia. Ina i e tausi, ina mea ma ia le mua i whaasala. Au a fo i le whaia se mea male whaelongaina stasi. In the presence of God and of Christ and of the elect of angels, I charge you to keep the rules without prejudice and doing nothing from partiality. Ala utu o le fiafine tu sai male, tu sfaitau o le kalesia me tisi whapea. Le wha tu au tangata o le atua. God's people are impartial. In other words, God's people do not take sides, even better. Everyone is equal in the eyes of God. Everyone is equal in the eyes of God. O foi upo le sa tatu faitawin. O le whātonunga mā rosi lea l'apostolo Paulo ilo nā tali whaleanganga o Timoteo. I le teimi o talavou oso mā rosi. Ina ia alu Efeso. E tau mawhai. Ina ia whaasa o le pūlenga o le kalesia i Efeso. O na ua whirwhiria tai, whae tū au, whai ma le tau iai. Au le whai e whamaoni. E pei lava o na finangalo iei le tua. O mafua le tūlanga i Efeso. O na ua iei isi tapua inga ese. Wa lu i tau wina ai. Te e kalesia Kerisiano i Efeso. Le na tusi ai Paulo ia Timoteo. Alu e whai le whiau lea. Whai tai, fili ma le tonu. Fili ma le tonu. Whai ma le wha maoni ngā ruenga. Wai peia le tala tātou te masani ai, a wha le tonu alunga, wha le tonu foilano. Apostle Paul delivers a solemn charge to Timothy and the church leaders to exercise impartiality, fairness and strict objectivity in church discipline before the eyes of God, Christ and elected angels. It condemns prejudice and prejudging, ensuring that justice is based on evidence and not personal bias or favoritism. O le upu le whaataua i le matua po le autua le nei aso. Whaetu au. Le fo i whai mai ele vaenga muli au matua, au ar whaelunga ina seisi. Non winga ia tutusa umatangata. O soifuanga lea tau te soifua mo wolai, o le tasi le nei fili o le oranga. Tasi le nei fili o soifuanga o tato wolai. O le loto whaapito,
faitama whaapito, whina vale, su e ale manui o le tangata la tau ia. Mea umana e sau I lalo le whaamaru, o le whaaitu au. O le whaaitu au. A le whaaitu au. Ia o tau sira fia, te ua male pelepe ai ai, me ne o whaaitu au. Whai mai, whaitama whaapito. Totono ainga, whaitama whaapito. Whaitama whaapito le tamā, whaitama whaapito le tina. Ua vai le whaonga, vai le vāo whanau. Ona o le whaaitu au. Ona o le whaaitu au. Ua vai le whaonga, vai le vāo tangata. Tingana I loe pepelo le ngafa le e tala le whaamasinonga, e tala. Tala le ngafa. Ai leo se mea fou le whaaitu au. Mantua fo le tala e sau mo iako. Whaitama whaapito le tina ia iako. Tino ia e sau, ai leo ia iako. E leo se mea fou la. E leo se mea fou I to atupu nei tono Samoa. A whaina atupu le, il tusipa ia mer whengenga tuai. Ia mea tupu le o langa nei. A le tiuto I tātou, o le whaasau. O le whaasau. Whai mai tātou au tū nei asu. E le whaitu au tangata o le tū. God's people are impartial. Are impartial. Le tali le nā. O le tali le nā. O tangata o I le atua e le whaitu au. Le whailong tangata. Because partiality leads to favoritism. And favoritism leads to selfishness. And selfishness leads to corruption. O le ungo merna, o le whai o le mese, o le mese, o le angasala. O le mese, o le angasala. E ile tai alai, whai la ungo le kalesia le nei. A sfuru minute lau la unga o umi. A umi atu sfuru lima. O le lau o whaalongo atu. O le taimi ale tau te manumanu ia. E tolu ani manatu, e whaalau tele aile au tū ma le matua o le nei a fiafi. Manatu mua mua. Ta au fil whai tū au. A wār whai tū au o le angasala. Ta au fil whai tū au, a wār whai tū au o le angasala. O le whatonunga na a Paulo ia Timoteo. Timoteo, ia e mata I tū ma whaatino whaaiunga le lei. Whaaiunga le lei e o lai le karesia. Tū le manatu whaapito. Tū le whai mea ma se tau iai. Tū le whai mea ma e mau ai le mea sau manuia. Ai whai le mea tonu. Fili fili ma le poto. Fili fili whaatasi ma le atua. O le whi au mua mua le nā mo tātou. O wā, o le whaetu au. O se anga salamatu iai rumo le tua. O se anga salamatu iai rumo le tua. The prohibition of partiality. The command is to observe the things without prejudice. Do nothing with partiality. This means not favoring friends and those we do like. Everyone is equal. O le manatu lona rua. O le matau tia o whai unga whanatinati. Tasi le mea na polo ai ai ia Paulo ia Timoteo. Soa lau pule. Soa le pule. So se mea e whai mai whanatinati. E leo se mea me o tonu. E leo se mea me o tonu. E tupu I ekalesia, e tupu I ainga, e tupu I no. E tupu fo I le malo. Ai whai mai ale. E tua lalo a Paulo lona tari o Timoteo. Timoteo, tau mo whai e awar whanati na tia. Tau mo whai e awar whanati na tia. Ai ia, tala noa, soa le pule, whiriuri wai le tofa.
ona mau ai la i o se melele. So se mea fai mal wha natinati, i le dei unga. So se mea e soa lau pule le leilon taunu unga. E le leilon taunu unga. O le manatu lona tolu. Wala au i tu mau i le ola mama. Wala au i tu mau i le ola mama. Tasi lea ta upu sa fa mafa e Paulo ya Timoteo. Timoteo ta watu i toi ina matai ta i le kalesia i Efeso. Tu mau le ola mama. Alo ese mai langa sala. E mauti noa le lei. Fa tau nuina mea mauru lunga mo le atua. Alona finangalo. Wa so se mea lava e fai parpala. O le unga parpala. E le ai se mea e fai e le atua e parpala. E le fina ngalo fo le atua ia fai se mea parpala. O le fina ngalo le atua ia ola mama. Clean living. Clean living. Ia ola mama. O le fa malosi na ala apostolo mole. E ia fa upunga le te fa fonga so iai matatu fa longo iai. Fai le meo te fai atua ia o te fai le meo te fai. Tu wara ai sei paton tu wara ai tu. O se mea pepelo o se tau fa lata. A fa pea e ba e observe o e lau whanau o e fai ale anga sala ma le tau ma fai tu au e fai fo i lau whanau. E le mwhaina se sele na ta. E muri muri e so o ale pato. O le tala na. O le mea te whaia, muri e fwoi lau whanau. Ola mama, o le ola mama, o le ola i le ami o tonu o le tua. O le ola i le ami o tonu o le tua. Al fisilia, o tau so o le upule ekalesia. Ekalesia. O le ale o ekalesia. O le afo i le ola mama. O le kalesia e whaasino i tangata. Tangata uma, tātou uma. E leise e kalesia e whaasino, seisi mea. Whaasino i tangata. O le mea lea na tā ua i tele la apostolo Paulo, lana tala ia Timoteo. Ta ui o le kalesia, langa o le kalesia le tua, e whaavai lungo tangata. Ao Yesu Kiriso o le ulo le kalesia. Ai ale ola mama. E ale me ta o le ola mama. O le ola mama, o le ola i le ami o tonu a le tua. O le ola i le ami o tonu le tu a le tua. O le ola le fai tu au. O le ola le fai tu au. Ina ua fai mailo tolu e tia ua Reverend Simeona. O le tangata mua na tau i eila ua lofa a shero. Fa pea au ia o siona ali i ua maliu. Ai te o fai maiseo tolu e tia. Ni ai, o Simeona matua. O maliu fai fiaku. O fai atu la ia e si o tolu. I o lela walu te la unga. Ai, o te lei loa se whamatalanga nei, tangata Simeona. E lua men whamatala mai iti e lau tōrua ia tia. Muamua e au le leilo tōrua. Rona lua e anga maru. Lea lau whaapopo i ema mori mau al whanau le fiafi nei, o se tamā alofa. Se tamā alofa. O se tamā e tau sisi lona soifua i mea wha le atua. Ola mamā mo le atua. Ola mamā mo le atua. Ai te au te whai mai lolo tōru e tau. Te o Simeona whai whihau. O wha pēro a sore. Tai mana ia. Tai mana ia le ngā luenga a Simeona sa whai. Sa ngā lue i tangata o le kalesia a le atua. Sa ngā lue au noa ma se whai tu au.
Sa whiri ngā ruenga le tua. Ta lai le tala le lei, e au noa ma se whaelonga tangata. Sa wha maa losi ngā ruenga. Wha maa losi ngā ruenga. Wha whai tō ta maa sa wema whaiwhiau. I re whaiwhiau umata maa tangata. Ai wha whai o whaalongo i mori mau. E se le matango whio teita inga Simeona. Ia langa o tamol vai pe. A iti. O le sini o ngā ruenga o le tala le lei. Ia ola tangata uma i laimi o tonu o le tua. O le au tūru nā, that's the theme. Ia ola tangata uma i le ami o tonu o le tua. Au la Yesu, wa usau ia utou maua le ola. Ia maua a tiri ai lau. Ia maua a tiri ai lau. E whare tua, e nofo alo, e ainga. Ia, ua lava tō mawhtanga ma whiwhiau. Au al whanonoa. Tu Simeona e atu. Tu e alu o lo whaatali mailo nā li i a teia. Awa e lea ia se ngā ruenga e lilo silwhanga le tua. Ai so se ngā ruenga fōi e tauia. E tauia e le tua. Tātou te nonofo mal mautinoa. Woi a ao le tua le angango. O le whaiwhiau nei. Le au auna le le ie. Sa e ngā lua e ngā ruenga. Le tua ma le whai tua au. Mal whamaoni. Uru whale mai li fie fie o lo wari. Whale tua. Ma lo tau sa. Ma lo tau sa. Ma lo tau si. Ma lo whau tua le li. Whanau. Ia ma lo le on sa i ngā ruenga. I le se ngā ruenga whaingo whia, ngā ruenga mon whaiwhiau moran whanau a pēan sau noises. E se ale mea launga mai whaiwhiau e se mea o i el whanau. Sa whaiwhiau whaulau ta maa langa lasa o ta male. Mo a inga lau sunga le li tai lau sunga le plestene. Ma le loa a inga na lua. Ia, o maa loa ta pua. Sa tau pōl whala ma whiaulan murila. Wai ule manuia ngā ruenga, pa taivi ia le tua. Pa tai wai ule manuia ngā ruenga le tua. Me iau mea tia apolo whala velave ma le temi whai ei. O lau titi le atu e leisi ingo se tangata o tusi mai ei. Io te re lopo se teine o la vidi mai ei tia. E ti ma le whanau, sa o tau tau le tau o le lei. Mai u ia te o tau le tau sineo. E mantua whai mai la apostolo pau. E leo se mea wha leo ngā. E tau ti ngā leri. E leo se mea wha leo ngā. Tau ti ngā e leri. O le whaolatanga, na nia e le atua e ala ia Jesu Keriso. E lei whailonga ina stasi. Nā whio mai tātua li o Jesu Keriso. Ina ia whaolaina, ta ngata uma, ta ngana, lanu, e leo se vaenga se tasi. Mō ta ngata uma. Whape nā fōri ngā nuenga le atua sa arua ngā rurue ai. O malo toa, o malo tau. Wafa pe lava o na lofa mai o le tua le lauragi. O ia o mai ero na tali e tō tasi. Ina i le whano stasi e whato tua i a teia. Aia maua le ola e whawau. For God so loved the world that he gave his only son, that whoever believes in him
should not perish, but have eternal life. Iti, e iei le pese al tātou ekalesia, o le whaamalo, ale ekalesia, iana whaisi au, ka pension. O lea, whai o atali, ile e tāma le pese. Ia a iei lati se o tōu e sila fia le pese le. Ia o na pese meina ia. Le au so fia mai ne palongo I le tala ua manalo e solo tai Ono Yesu, amen.
Ia le tua, aleluia. Ia whaftai mo le whailaunga nei fiafi. Walunga le inga o le tua le la whai watu le pese pawesi pe al mele sa whai whiawai le sunga ia Simeona. Ia le whaptonga Yesu sa moa. Dia suma fai tusi a fatoma ya itualani titia o le talo fai wino tato maftana ni fiafi. Amaya ia ona ta mai le tato pese le momonga
ia ma avatu le sa to ina ia anga ia lingalinga e nei fiafi. La falta anto talo tu maulava ia te oile vi inga o le wha manu ma le wha ne tanga mai a se ngā luenga e peo no mantu la lafo I lawa fio e a awa o no mantu tau tino I mantu lava o na lea ngā ma le wha tau wa a o le vi inga o le wha mua e fo iantu I lawa fio o le pule malava ma le mamalu e tu mawatu lea ia te oe o le mantu te talo lea li ia awa lava ne ia te mato ia tu mau ia te oe lo lava vi inga se o lava I le whawa vau ma ye lua I lo toe fio whalua mai whaaf tei tele le lo mai o lo langi a nganga pa ia ale lau whau unga mamana mai lava le amataina le nei Sauniga ma le nei mafta o manto iei le si uilo na whai wina ia vi ia lau a fio lo manto te talo ma le manto tutu se ia anga le lei whau wina lo mana nganga pa ia o wha mawhana whananga ma wha mai senga si o manto tina ma le nofo alo Aya a inga ngalua I le ngata leo le nei potonga I peo na mantu iai le nei fiafi. Se I tu mau le lai ki peo na au wha manuianga ma lo anga le lei. Anga le lei le atua I le nei fiafi a moli atua I le sao lo mantu tamā. Le no fuanga wha penau nta oto ai ono toi Sauniga I le aso anta e au. Mo moli ai le soifuo au na I le ngata I leo mantu a inga mai mantu uma. Wha taunu ina e ala I lo fisoa soani mai. Se leo maso mato fa le tonu le nei fiafi o I mangalo mea uma I le mana o le toto o Yesu tantou malau fio I fufuanga o totoe le atua fo iato le vi inga e whaia nei te talo I le nganga o le loto maulalo Yesu le lei Yesu alofa amene ba amene. Sama
o tal tono le wa ya fai foi ona la mai lalo tanto potonga le nga fa alo ya tula ile ava mali minga tawai no le fa to nunga sio mato tamata tai yo le ala leo le tula yo fa tawa fa leo le nga fa tele ne ye fiafi ya tulanga me uma pe na yai ya ai lava le suyo le ainga nga fa taulima tulanga me uma paulo tulanga ole tula ile nga fa alo ya fai masuyo mato matua ia moli le nga fa tai tu soldato maftanga ai vala ulia malenga nga fa alo pa io la ufai nga luenga pa io ai nga lua ia le nga tafo leo sa mo poto amai al tanto maftanga ia lo ava nol tanto fale ia fa se ia wase fa silinga malosi au tu langa me umol tanto afia ia lo ia le to ole ai nga fa taulima malalia tu langa ia malenga nga tu mul fa alo Ya, whaftai mo le awanoa, mātou te manatu. O leo ai papalau nei le toso ngai al tautai ma te parapala. A o le tautai na sa ini mafua, a wāni tau mafa whale anganga e wha mawhan whanan tinama le whanau ma le ainga. Whaftai tere lau sunga te tai mo le Sauniga ni asu. Mātou whanononga whai matatoa, e launga na ami lau sunga whai launga le tala lei, pensioni malolo manu malo. Lau talainga le vao patisela te wate whaafitai teli mo le ngā luenga wha mawhanwhana. Wala, ngona ale fi whaarongologo. E le ngā luenga na palewhia ngai ma lau sunga whai launga whaafitai teli. O le mātou te talo. Ia sanga lala oa pēr le liwo lau tō sā. A wāro tō palewhia ngai ai ma le au ma ngā luenga le tua. O te tofi ma lau inai o tō. Ia tulai ma le whaala nase mea aloko whatau wā. Ta pena tinama le whanau, lau sunga te tai, Nomani, ia ole, whalalo le mo lau sunga. Lau sunga le launga na ami, lau talainga le vau, ia ole mea lofa lea. Ia, le isi whaiwhi au le wha mole sa, whengai matatalo, lau tutusila. Ya ole isi whaiwhi au, pa mole. Ya, mele isi whaiwhi au, pa mole. Ya, whangata ma isa mātou whamtalang steimi, ya tue wha umon sa tala whaftai tere molo mātou wapanoa.